Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Jangan semena-mena memperlakukan kucing, apalagi kucing-kucing terlantar yang biasa kita temui di jalan ataupun yang datangi rumah kita, tanpa disadari seringkali kucing mendoakan orang yang tidak sengaja ditemuinya. Ketika kita memperlakukan kucing-kucing itu dengan baik, seperti membagi makanan dan air untuknya, maka sebagai ungkapan terima kasihnya, kucing itu akan mendoakan untuk kebaikan dan keselamatan kita. Sebaliknya, apabila kita berlaku buruk kepadanya, seperti menendang, memukul, dan sebagainya, sudah pasti kucing tersebut akan memohon kepada Allah agar kita diberi balasan yang setimpal. Mungkin banyak di antara kita yang tidak menyangka bahwa semua hewan termasuk kucing selalu berdoa kepada sang pencipta. Pada dasarnya semua makhluk hidup di bumi ini selalu berdoa kepada Tuhan sang pencipta alam semesta. Itulah tujuan dari penciptaan makhluk hidup di alam dunia ini. Yang pasti doa kucing tersebut akan mendatangkan berbagai kebaikan bagi orang-orang yang sudah berbuat baik kepadanya. Maka itu, ada keistimewaan bagi orang-orang yang rumahnya selalu didatangi kucing, baik kucing terlantar maupun kucing-kucing milik tetangga, karena di saat rumah kita dipilih kucing itu untuk berteduh dan meminta makan, maka itu pertanda ada rezeki kucing itu yang dititipkan Allah melalui kita. Jadi, jika ada kucing yang tiba-tiba datang sambil mengeong, maka berilah apa yang menjadi haknya. Berikan makanan dan air untuknya. Kucing tidak meminta makanan yang banyak dan mahal. Sisa-sisa makanan kita pun ia akan senang menyantapnya dengan lahap. Begitupun, jika ada kucing yang sengaja mencuri ikan atau makanan kita lainnya, maka ikhlaskan saja. Karena itulah bagian dari rejeki kucing itu. Kita tidak boleh memukul atau mengambil makanan itu kembali. Ingat, memakan sesuatu yang bukan hak kita sama saja dengan memakan bangkai. Hal ini tentunya berdampak tidak baik untuk diri kita karena hanya mendatangkan penyakit. Doa kucing kepada sang majikan atau orang yang sudah memberinya makan akan lebih mustajab terutama ketika mereka dalam keadaan kelaparan dan kehausan. Apalagi kucing juga merupakan hewan kesayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka saat kita berbuat baik kepadanya, pastinya Allah akan membalas dengan kebaikan yang berlipat ganda kepada kita. Dalam Islam kita perlu memahami bahwasanya binatang juga bisa berbicara. Hanya saja manusia ditakdirkan tidak bisa memahaminya. Jika kita dengan ikhlas memberi makanan kepada kucing, maka percayalah keajaiban pun akan terjadi pada kehidupan kita. Dua kucing untuk orang-orang yang sudah memberinya makan adalah sebagai berikut: satu, rejekinya selalu dilancarkan dan dilimpahkan. Kucing biasanya akan memohon kelimpahan rejeki untuk sang majikan atau orang yang sudah berbuat baik kepadanya. Karena telah memberinya makan, minum, dan tempat tinggal, tak lupa karena telah menyayangi dan merawatnya dengan tulus, maka hal ini tentunya bagi kucing merupakan suatu kebaikan yang luar biasa yang telah ia terima. Sebagai ungkapan terima kasihnya, kucing itu akan mendoakan kita. Ketika kita sedang di jalan, kemudian mendapati kucing yang sedang kelaparan, setidaknya berikan kucing itu sedikit makanan atau air. Walau sedikit, tapi sangat menolong kucing itu dari kelaparan dan kehausan, maka ia akan senang dan mendoakan kita. Kalau Anda tidak percaya, cobalah saja rutin kasih makan kucing-kucing terlantar, pasti akan ada hal istimewa yang dirasakan, seperti rezeki lebih lancar dari sebelumnya atau hal-hal baik lainnya. Sedekah kepada kucing juga mampu mengobati penyakit. Pengalaman ini nyata dialami oleh seorang pemuda yang sedang kesusahan akibat sang ibu yang sakit dan tak kunjung sembuh sedang dirawat di ruang ICU rumah sakit. Dokter juga sudah memfonis bahwa sakit sang ibu kecil kemungkinan untuk sembuh. Suatu hari dalam perjalanannya menuju rumah sakit, secara tidak sengaja ia berjumpa dengan seekor induk kucing yang kelaparan dengan anak-anaknya yang masih kecil. Pemuda itu seketika merasa iba. Ia kemudian membeli sekalian tuna dan aqua, lalu diberikan kepada kucing-kucing itu. Setelah itu, dia pun melanjutkan perjalanannya. Sesampainya di rumah sakit, betapa terkejutnya dia karena sang ibu ternyata sudah sehat dan tampak segar. Sedang tersenyum kepadanya, ia pun heran tak percaya dan bertanya, "Pengobatan apa yang dokter berikan hingga ibu bisa sehat seketika?" Lalu ibunya bercerita bermimpi melihat induk kucing dan anak-anaknya menadahkan tangan ke arah langit, berdoa memohon kesembuhan ibu. Mendengar cerita ibunya, seketika ia teringat segerombolan kucing yang ia temui di jalan yang telah ia beri makan dan minum. Sungguh nyata pertolongan Allah jika kita berbuat baik kepada makhluk Allah. Kedua kucing mendoakan orang yang berbuat baik kepadanya agar selalu dilancarkan dalam segala urusan. Tak henti-hentinya, kucing akan selalu mendoakan majikannya agar selalu dimudahkan dalam segala urusan. Seperti yang diketahui, bahwa kucing akan berharap tuannya selalu bahagia agar kucing senantiasa dikasihi dan disayangi. Setidaknya, perlakukan kucing dengan sebaik mungkin. Jangan pernah menelantarkan kucing, terutama kucing-kucing terlantar yang berada di jalanan dan tidak memiliki tempat tinggal. Ketika suatu hari dalam posisi tidak mampu memberi makan kucing, maka selayaknya perlakukan kucing dengan sebaik mungkin, walau hanya memindahkan anak kucing ke tempat yang teduh, atau walau hanya membantu menyeberangkannya, apalagi. Ini hewan kesayangan Rasulullah shallallahu alaihi wasallam. Bahkan, Rasulullah pernah bersabda, "Pada setiap makhluk yang mempunyai hati atau jantung yang basah atau hidup, terdapat pahala dalam berbuat baik kepadanya." (Hadis riwayat Bukhari). Selain itu, Rasulullah juga pernah berpesan kepada para sahabat untuk selalu memperlakukan kucing dengan baik, selayaknya memperlakukan anggota keluarga sendiri. Kebaikan yang kita dapat bukan hanya soal rejeki uang saja Bisa saja Allah membalas kebaikan kita ke kucing itu dengan memberi kelancaran dalam segala urusan Ketiga, kucing mendoakan orang yang berbuat baik kepadanya supaya selalu sehat wal afiat Salah satu doa kucing untuk sang majikan dan orang yang memberinya makan adalah agar selalu sehat wal afiat dan dijauhkan dari segala macam penyakit Secara metafisika, kucing bisa menghalau segala serangan mistis, sehingga pemilik kucing tersebut terbebas dari penyakit-penyakit yang bersifat gaib seperti santet, guna-guna, ilmu hitam, sihir, dan lain-lain. Keempat, kucing mendoakan orang yang berbuat baik kepadanya agar selalu bahagia. Dua kucing kepada Tuhan, sang Pencipta alam, ini salah satunya agar. Sang majikan dan orang yang memberinya makan selalu dilimpahkan kebahagiaan. Melalui tingkahnya, kucing mampu membuat orang selalu bahagia. Biasanya, jika sang majikan sedang capek, stres, atau banyak masalah, kucing akan mendekat untuk mengajak bercanda sehingga stres pun bisa hilang. Kelima, kucing mendoakan orang yang berbuat baik kepadanya agar mendapatkan pahala dan kebaikan segala amal kebaikan yang diniatkan ibadah hanya ingin mendapatkan ridho Allah SWT insya Allah akan memperoleh pahala yang besar. Sama halnya dengan memelihara atau memberi makan kucing, maka kucing akan merasa senang dan mendoakan tuannya. Niat yang tulus dan ikhlas akan membawa sisi orang untuk memperoleh kebaikan. Begitupun ketika sisi orang memiliki sikap peduli dan rasa tolong menolong terhadap semua makhluk ciptaan Allah maka orang tersebut akan mendapatkan pahala kebaikan merawat dan memelihara kucing merupakan sebuah kebaikan jika dilakukan dengan tulus dan kasih sayang maka kucing akan mendoakan orang tersebut untuk mendapatkan pahala dan kebaikan di kemudian hari maka energi positif akan selalu menerpa orang-orang yang sudah berbuat baik kepada kucing Hal ini karena orang tersebut sudah melakukan kebaikan pada sesama makhluk ciptaan Tuhan, sehingga bisa menarik datangnya kebahagiaan dan kebaikan. Jadi, tidak hanya kucing yang selalu berdoa kepada Tuhan Sang Pencipta alam, tetapi semua makhluk yang diciptakan di alam dunia ini, baik benda hidup maupun benda mati, semuanya selalu bersujud kepada Tuhan. Maka, sayangilah makhluk Allah yang ada di bumi. Niscaya kamu akan disayangi penghuni langit. Oke, pemirsa yang budiman, itulah doa yang dipanjatkan kucing agar orang yang baik hati selalu mendapatkan balasan kebaikan di dunia maupun di akhirat. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.